El último susurro. El último suspiro del abuelo fue un murmullo que apenas alteró el aire. Sentado en su sillón, rodeado por los libros que un día le ofrecieron compañía y respuesta, sus ojos se cerraron lentamente, como si la noche lo invitara a un último descanso. Pero justo antes de que el mundo se desvaneciera, algo dentro de él despertó. Los recuerdos. Los recuerdos que durante tanto tiempo habían escapado de su alcance comenzaron a regresar, uno a uno, como una corriente suave que acariciaba la orilla, restaurando todo lo que una vez fue. Al principio eran pequeñas imágenes, casi imperceptibles, el sonido de una risa, el eco de un nombre a la distancia, el olor de la tierra mojada tras la lluvia. Todo parecía desplazarse dentro de su mente, como si los fragmentos de su vida se hubieran desordenado. Las palabras se volvían esquivas, los rostros se distorsionaban por un instante, pero siempre volvían. Será el cansancio, pensaba, cada vez con más frecuencia, mientras el mundo conocido se desdibujaba en los márgenes de su mente. El tiempo de su paso inevitable comenzó a revelar un vacío. Había días en los que despertaba sin saber si las horas habían pasado o si se encontraba aún atrapado en un sueño del que no podía escapar. Los caminos que conocía también parecían cambiar bajo sus pies, como si el mundo estuviera jugando con él. Las habitaciones de su casa, antes refugios seguros, a veces se volvían desconocidas, casi ajenas. Los rostros que amaba se le escapaban, y aunque el amor seguía allí, palpable, había algo que lo alejaba de ellos, como un velo que no lograba retirar. Pero entonces vinieron los momentos de claridad. El día en que nació su hijo regresó a él con una fuerza inesperada. Sintió nuevamente el peso de ese pequeño ser en sus brazos, la fragilidad de la vida que acababa de traer al mundo. El temblor de sus manos, esa mezcla de miedo y amor abrumador, lo invadieron una vez más. Recordó cómo lo observaba, tan pequeño, y cómo en ese instante supo que todo en su vida había cambiado. Era un padre, y eso era todo lo que importaba. Sin embargo, la vida no es solo claridad, y pronto regresaron los días en los que la confusión reinaba. Caminaba por su propia casa y de repente se detenía sin saber qué estaba buscando. Las conversaciones a su alrededor fluían como un río, pero él solo podía escuchar el murmullo de las palabras, incapaz de atraparlas. Hubo noches en las que, al despertar, miraba a su alrededor sin reconocer su propio lecho, como si estuviera atrapado en una tierra extraña. A veces miraba por la ventana y se preguntaba qué estaba esperando, qué parte de sí mismo se había perdido. El río, siempre su refugio, también se volvía un enigma. Solía caminar por sus orillas lanzando piedras al agua, observando las ondas que se expandían, pero ahora, en sus recuerdos, las aguas corrían de manera extraña, como si ya no siguieran las leyes del mundo que él conocía. Las orillas se difuminaban, los árboles parecían moverse en lugar, y las piedras que antes se encontraban siempre en el mismo sitio ahora se escondían. Se preguntaba si alguna vez había estado allí o si todo eso no era más que un espejismo de su mente. Y entonces llegó el día en que llevó a su hija al altar. Volvió a ver su rostro, tan lleno de vida, tan hermoso, mientras caminaba hacia su futuro. El orgullo lo llenaba por completo, pero junto a ese orgullo sentía una tristeza silenciosa. Sabía que la estaba soltando, que ella comenzaba una vida nueva, y aunque eso le daba alegría, también le dejaba un vacío que nunca podría llenar. Al recordar ese día, la emoción lo inundaba como si estuviera viviendo esa despedida una vez más, pero esta vez sin el dolor, solo con la paz de saber que había cumplido su papel. Sus nietos, esos pequeños faros de luz, también volvieron a él. Recordaba cómo se tiraba en la alfombra con ellos, dejando que sus risas lo envolvieran, sintiendo el calor de sus cuerpos pequeños mientras jugaban alrededor. En esos momentos el tiempo se detenía y él volvía a ser un niño con ellos. Las risas llenaban la casa, los helados se derretían en sus manos y todo lo demás desaparecía. Sabía que esos instantes de pura felicidad habían sido su mayor bendición. Aunque en algunos días los nombres de sus nietos se le escapaban, la sensación de amor que ellos le daban jamás lo abandonó. Sin embargo, el silencio persistía. Había mañanas en las que se sentía atrapado en un lugar sin nombre,
donde las palabras no tenían sentido y las miradas de su familia se volvían pesadas, cargadas de algo que no lograba descifrar. Sabía que ellos lo veían, sabía que algo en él estaba cambiando, pero no había palabras suficientes para nombrar lo que sucedía. Y así, el silencio se volvió su compañero más constante, un silencio que lo rodeaba, incluso cuando el mundo a su alrededor seguía girando. Pero en su último suspiro, todo regresó, como un torrente imparable, la vida misma lo envolvió. Volvió a ser el hombre que había sostenido a su hijo recién nacido, que había llevado a su hija al altar y que había jugado con sus nietos en la alfombra. Cada risa, cada lágrima, cada susurro del viento en las hojas, todo lo que había sido volvió a él con claridad tan brillante que casi dolía. La confusión se evaneció, el silencio se rompió, y en ese instante final supe que lo había recordado todo. Incluso los errores que lo habían marcado volvieron, pero esta vez no con sombras, sino como parte de un todo. Las decisiones equivocadas, las palabras no dichas, los momentos en los que no fue el hombre que quería ser, ya no lo atormentaban. En su lugar había una aceptación profunda. Entendió que cada paso, cada caída, cada intento por levantarse, lo había llevado a este momento. Y ahora, con la mente clara y el corazón lleno de amor, supo que había vivido plenamente, con todo lo que eso implicaba. El último susurro de su vida se desvaneció en el aire, pero dejó una huella imborrable. Sabía que su legado no estaba en los recuerdos que perdió, sino en el amor que dejó en quienes lo rodeaban. Y mientras partía, lo hacía con una sonrisa en el rostro, sabiendo que había sido, en su esencia más pura, un hombre completo.